מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף ב' עמוד ב'. לאמיר נעמען פינף שורות פון אויבן. תנו רבנן, מת באדר ועמד אחר תחתיו באדר. אזוי האט מען שוין געלערנט אין די משנה, אז מען פלעגט שרייבן שטרות, פלעגט מען שרייבן די יאר, די וויפילטע יאר פונעם קעניג איז דאס. דאס הייסט כדי צו האבן עפעס א date אויף דעם, האט מען געשריבן יעצט איז די פופציגסטע יאר פון יענע יענע קעניג. איז יעצט וואס אויב ס'איז געשען אז מת באדר, די אלטע קעניג איז געשטארבן אין אדר, ועמד אחר תחתיו באדר, און די נייע קעניג געווארן קעניג אויך אין אדר, יעצט וועלכע יאר שרייב איך? שרייב איך פונעם אלטן קעניג? אדער ניין איך שרייב פונעם נייעם קעניג? אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, מונים שנה לזה ולזה, קענסטו שרייבן וואס דו ווילסט, קענסט שרייבן די פופציגסטע יאר פונעם אלטן קעניג, אדער קענסט שרייבן די ערשטע יאר פונעם נייעם קעניג. נאך א הלכה, מת בניסן, אויב דער אלטער קעניג איז געשטארבן אין ניסן, ועמד אחר תחתיו בניסן, און דער נייער קעניג ער איז געווארן קעניג אין ניסן, יעצט וועלכע date שרייב איך יעצט אויפן שטר? אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, מונים שנה לזה ולזה, קענסטו שרייבן אדער פארן אלטן, אדער קענסטו שרייבן פארן נייען, קענסט מחליט זיין אליינס וואס דו ווילסט טון. א דריטע הלכה, מת באדר ועמד אחר תחתיו בניסן, וואס איז טאמער דער אלטער קעניג ער איז געשטארבן אין אדר, און דער נייער קעניג איז נאר געווארן קעניג אין ניסן, וואס שרייב איך יעצט אויפן שטר? זאגט מיר די ברייתא, מונים ראשונה לראשון, די ערשטע יאר דאס געסטו פארן אלטן קעניג, ושניה לשני, די נייע יאר דאס געסטו פארן נייען קעניג. איז אמר מר, לאמיר יעצט צונעמען די ברייתא און עס אביסל בעסער פארשטיין. זאגט ער אזוי, מת באדר, די ערשטע פאל איז געווען אז דער אלטער קעניג איז געשטארבן אין אדר, ועמד אחר תחתיו באדר, און דער נייער קעניג איז געווארן קעניג אין אדר. געשטאנען די ברייתא מונים שנה לזה ולזה, קענסט דיך אויסוועלן, אדער פארן אלטן, אדער פארן נייען, דו קענסט אליינס מחליט זיין וואס דו ווילסט טון. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לכאורה פשיטא, וואס איז די חידוש דא? ער איז געווען קעניג, ער איז קעניג, so קענסטו שרייבן וואס דו ווילסט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. מהו דתימא איך וואלט געהאלט א צד צו זאגן, שעתא לבי תרי לא מנינן, אפשר קען איך נישט שרייבן פאר ביידע, אדער מוזטו שרייבן די אלטע, אדער קען מען נאר שרייבן די נייע, אבער אז איך זאל מיך אויסוועלן די אלטע אדער די נייע, קומט אויס אז אין די זעלבע יאר האב איך אמאל שטרות וואס מענטשען שרייבן די פופציגסטע יאר פונעם אלטן, אנדערע וועלן שרייבן די ערשטע יאר פונעם נייען, קען זיין עפעס צוקומט צו א טעות דא. אויף דעם ניין קא משמע לן זאלסטו וויסן דאס איז די חידוש, קענסט שרייבן די אלטע, קענסט שרייבן די נייע, דאס מאכט נישט קיין חילוק. די צווייטע הלכה איז געווען, מת בניסן, ועמד אחר תחתיו בניסן, ביידע זענען געווארן אין ניסן, די אלטע איז געשטארבן אין ניסן, די נייע האט אנגעהויבן אין ניסן, איז געשטאנען די ברייתא מונין שנה לזה ולזה. ווייטער קענסט דיך מחליט זיין וועלכע יאר דו ווילסט שרייבן, די איין און פופציגסטע פונעם אלטן, אדער די ערשטע יאר פונעם נייען. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער פשיטא וואס איז דא די חידוש? זאגט די גמרא יא. מהו דתימא איך וואלט געמיינט צו זאגן כי אמרינן יום אחד בשנה חשוב שנה, ווען זאג איך אז יום אחד בשנה דאס הייסט א שנה? דאס איז דווקא בסוף שנה. טאמער די נייע קעניג איז געווארן קעניג די לעצטע טאג די לעצטע טאג פון אדר, פארשטיי איך ווייסט וואס איך געב אים די גאנצע יאר, און יעצט אין ניסן וועט ווערן זיין צווייטן יאר. פארוואס? ער איז געווארן קעניג, יעדער איינער ווייסט ער איז געווארן קעניג, ס'איז געווען א גאנצע פאמפעריי, מ'האט געשמועסט פון דעם, איז יעדער איינער ווייסט די לעצטע טאג, איז טאקע נאר געווען איין טאג, אבער יעדער איינער ווייסט פון זיין מלוכה צו זאגן, איז פארדעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, אפילו נאר געווען איין טאג אין אדר, שפעטער ניסן פארשטיי איך ווערט זיין צווייטע יאר. אבל בתחילת שנה, אבער די אנהייב פונעם יאר, די נייע די אלטע קעניג וואס האט נאר געלעבט פאר בתחילת שנה, לא אמרינן, וואלט איך אפשר געוואלט זאגן, ער באקומט נישט קיין איין און פופציגסטע יאר, ער איז נאר געווען איין טאג, וואס האט ער געטון די איין טאג? גארנישט, וואס קען ער שוין טון? אויב אזוי זאגן אז ער באקומט א גאנצע יאר ווייל א' ניסן איז ער נאך געווען קעניג, אפשר דאס קען איך נישט זאגן, קא משמע לן ווייטער, זאלסטו וויסן א טאג איז א טאג, אפילו עס איז נאר איין טאג, אפילו עס איז נאר ביים אנהייב, זאלסטו וויסן דו באקומסט א גאנצע יאר. די זעלבע זאך איז אויך פאר נייע קעניג, אפילו נאר געווען איין טאג אויפן אלטן יאר, ביסט געווען איין טאג, א טאג איז א טאג און פאר דעם באקומסטו די גאנצע יאר. די דריטע הלכה איז געווען, מת באדר ועמד אחר תחתיו בניסן, איינער איז געווען אדר און איינער איז געווען אין ניסן, אויף דעם מונין ראשונה לראשון, האט מען געזאגט די אלטע יאר גייט צום אלטן קעניג, ושניה לשני און די נייע יאר גייט פאר'ן נייען קעניג. פרעגט די גמרא ווייטער פשיטא, וואס יעצט איז דא די חידוש? ער איז נישט געווען קעניג, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל ער באקומען דעם אלטן יאר? זאגט די גמרא לא צריכא דאימנא עלה מאדר. זאלסטו וויסן, מען האט שוין געוואוסט דאס גייט זיין דעם קעניג. ער גייט זיין דער קעניג, מען האט שוין ממנה געווען, דער טאטע איז געשטארבן, ער גייט ווערן קעניג. אבער אימנו עלה דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט די פערדע שורה פון אויבן, אז א מענטש וואס מ'האט נאר ממנה געווען, דאס הייסט נישט אז דו באקומסט א יאר. נאר דא ומלך בן מלך הוא. דער קעניג, דער נייער, ער איז אויך א בן מלך, ער האט נאך א מעלה, חוץ דעם וואס מ'האט אים שוין ממנה געווען אין אדר, האט יעדער געוואוסט ער גייט זיין דער קעניג, ווייל ער איז דער זון פונעם טאטן. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן מהו דתימא נימנו ליה תרי שנין, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אזא מענטש, דער זון, אדר איז זיכער זיין יאר אויכעט, און יעצט ניסן ווערט זיין צווייטע יאר, יעדער האט אים שוין ממנה געווען, און מען האט שוין געוואוסט ער גייט זיין דער קעניג, ער איז דער זון פונעם אלטן קעניג. קא משמע לן ניין, אז דו ביסט נאר געקומען צום בענקל, דער זון איז נאר געווארן אין ניסן קעניג, זאלסטו וויסן פון ניסן און ווייטער הייב איך אן צו ציילן פון אים וואס איז געווען פריער, אפילו מען האט דיך שוין ממנה געווען, און אפילו דו ביסט א זון פונעם טאטן, העלפט דיך נישט זאלסטו וויסן דו באקומסט נישט יענע יאר. איז פארדעם ווען מען שרייבט שטרות, אויפן פריערדיגע יאר שרייבט מען די פופציגסטע יאר פונעם טאטן, יעצט נאך ניסן שרייבסטו דאס די ערשטע יאר פונעם זון. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, מנין למנחים שאין מונים להם אלא מניסן, ווי ווייסטו, אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה, ראש השנה למלכים איז ניסן, ווי ווייסטו דאס? האסטו עפעס א מקור דערפאר? האסטו עפעס א פסוק? אויף דעם זאגט ער יא, שנאמר, ס'שטייט אין פסוק, ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ס'איז געווען נאך פיר הונדערט און אכציג יאר נאכדעם וואס אידן זענען ארויסגעקומען פון מצרים, בשנה הרביעית, אויפן פערדן יאר, בחודש זיו, הוא חודש השני, דאס איז דער צווייטער חודש פונעם יאר, למלוך שלמה על ישראל, וואס שלמה איז געווען כלל ישראל, דער קעניג אויף כלל ישראל, ויבן הבית לה', און שלמה האט אנגעהויבן צו בויען דעם בית המקדש. איז לאמיר אנקוקן דעם פסוק א מינוט. דער פסוק ברענגט אונז צוויי פארשידענע דעיטס. דער פסוק הייבט אן, ס'איז 480 יאר נאך יציאת מצרים. חוץ דעם נאך א דעיט, ס'איז די פערדע יאר פון די מלכות פון שלמה. אויף דעם זאגט רבי יוחנן, מקיש מלכות שלמה ליציאת מצרים, איך בין מקיש די יציאה, די מלכות פון שלמה צו יציאת מצרים, און איך זאג דיר אזוי, מה יציאת מצרים מניסן, אזוי ווי יציאת מצרים איז געווען ציילט מען דאך פון ניסן, אף מלכות שלמה מניסן. זאגט רבי יוחנן, זעהסטו קלאר פונעם פסוק, וויבאלד דער פסוק לייגט מיר צוזאמען די יארן פון די מלכות פון שלמה, צוזאמען מיט יציאת מצרים, אזוי ווי יציאת מצרים צייל איך פון ניסן, די זעלבע זאך איז אויך לגבי מלכות, צייל איך מלכות פון ניסן, און דאס איז טאקע וואס שטייט אין די משנה, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה, ראש השנה למלכים איז ניסן, ווי ווייס איך? פון מלכות שלמה, אזוי ווי מלכות שלמה איז צוגעשטעלט צו יציאת מצרים, יציאת מצרים צייל איך פון ניסן, די זעלבע זאך איז אויך לגבי מלכות צייל איך פון ניסן. פרעגט די גמרא איין מינוט, ויציאת מצרים גופה מנלן דמניסן מנינן, ווער זאגט דיר בכלל אז ביי יציאת מצרים ציילט מען פון ניסן, דילמא מתשרי מנינן, אפשר ביי יציאת מצרים ציילט מען פון תשרי, טאקע פון ניסן ביז תשרי די ערשטע יאר, די מינוט ס'ווערט תשרי ווערט נאך א יאר, אויב לגבי יציאת מצרים צייל איך פון תשרי, קומט אויס למלכים וועל איך אויך מוזן ציילן פון תשרי. איז דו וועסט מיר קומען מיט א גרויסע געדאנק און זאגן איך צושטעל, איך נעם איך מאך א צושטעל צווישן מלכים מיט יציאת מצרים, אזוי ווי יציאת מצרים איז ניסן איז מלכים אויך אין ניסן, ווער זאגט בכלל יציאת מצרים איז אין ניסן? אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב, איך וועל דיר ברענגען אפאר פסוקים, אין די תורה שטייט ויעל אהרן אל הור ההר אל פי ה' וימת שם, אז אהרן איז ארויפגעגאנגען אויף הור ההר און איז דארט נפטר געווארן, ווען איז דאס געווען? בשנת הארבעים לצאת בני ישראל מארץ מצרים, נאך פערציג יאר וואס די אידן זענען ארויסגעקומען פון מצרים, בחודש החמישי, די פיפטע חודש, דאס איז חודש אב, באחד לחודש, די ערשטע טאג פונעם יאר, פונעם חודש. דאס הייסט, אונז האבן דא א מעשה וואס אהרן איז נפטר געווארן, ווען איז דאס געווען? פערציג יאר נאך יציאת מצרים, אין חודש אב. יעצט וכתיב איז דא נאך א פסוק וואס די תורה זאגט אונז ויהי בארבעים שנה בעשתי עשר חודש באחד לחודש דיבר משה, משה האט גערעדט צו כלל ישראל, האט זיי געגעבן תוכחה, ווען איז דאס געווען? אויך אינעם פערציגסטן יאר, נישט אין חודש אב, נישט אין פיפטן חודש, נאר דער עלפטער חודש, דאס איז חודש שבט, נאכדעם וואס ער האט גערעדט, וואס ער האט געהארגעט סיחון, נאכדעם האט ער גערעדט צו כלל ישראל. זאגט די גמרא אזוי, מדקאי באב וקרי לה שנת ארבעים, וקאי בשבט וקרי לה שנת ארבעים, מכלל דראש השנה לאו תשרי היא. א פשוט'ן חשבון. די חודש גייט דאך ניסן אייר סיוון תמוז אב אלול תשרי חשוון כסלו טבת שבט אדר. דאס הייסט, די חודש אב קומט דאך אוודאי פאר חודש שבט. און איך זעה די תורה רופט אן מיתת אהרן וואס איז געשען אין אב די פערציגסטע יאר. איך האב די תורה רופט אן ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל די פערציגסטע יאר. איינס איז געשען אין אב, איינס איז געשען שפעטער אין שבט, און נאך אלץ ביידע זענען די פערציגסטע יאר. אויב ווילסטו מיר זאגן אז מען גייט אן ציילן, און ווען איך צייל צייל איך פון תשרי, קומט דאך אויס אז יציאת מצרים, פערציג יאר נאכדעם אין חודש אב איז אהרן נפטר געווארן, גייט ער דורך אב, אלול, תשרי, ווערט די איין און פערציגסטע יאר. קומט אויס אז שבט ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל, וואלט די תורה מיר געדארפט זאגן ויהי בארבעים ואחד שנה בעשתי עשר חודש. און וויבאלד די תורה רופט דאך אן סיי מיתת אהרן די פערציגסטע יאר וואס דאס איז געשען חודש אב, סיי ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל וואס דאס איז געווען חודש שבט רופט די תורה אויך אן די פערציגסטע יאר, זעה איך דאך קלאר פון דעם אז אין תשרי טוישט זיך נישט קיין יאר, ווייל די תורה רופט נישט אז ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל אויפן איין און פערציגסטע יאר. איז דאך א ראיה זעסטו דאך פון דא אז מען ציילט נישט פון תשרי. פרעגט די גמרא איין מינוט, בשלמא האיך מפרש ליה ליציאת מצרים, ס'איז זייער פיין און וואויל, איך פארשטיי טאקע וואס דו ווילסט מיר זאגן, אבער ווער זאגט די פערציג יאר פון ביידע פסוקים ציילט מען פונעם זעלבן צייט? בשלמא דעם פסוק פון אהרן שטייט דארטן טאקע ווי די תורה זאגט אונז ויעל אהרן הכהן אל הר ההר, ווען איז דאס געווען? בשנת הארבעים לצאת בני ישראל מארץ מצרים, פארשטיי איך די חשבון פון פערציג מוז זיין פון יציאת מצרים. אבער אלא האי, די פסוק וואס משה רעדט צו כלל ישראל, ס'שטייט טאקע פערציג יאר, אבער ממאי דליציאת מצרים, ווער זאגט מען רעכנט פערציג יאר פון יציאת מצרים, דילמא להקמת המשכן, אפשר איז עס פערציג יאר פון הקמת המשכן, הקמת המשכן איז געווען א יאר נאכדעם וואס כלל ישראל איז ארויס פון מצרים, קומט אויס ויהי בארבעים שנה איז טאקע ארבעים שנה, אבער נישט פון מצרים, נאר עס איז געווען פון הקמת המשכן, און פאר דעם האלט עס טאקע די תורה צו די פערציגסטע יאר, אבער מען רעכנט נישט פונעם זעלבן צייט. איז ווייטער באמת קען זיין, זאלסטו וויסן, תשרי טוישט זיך די יאר, און וואלט מיר געציילט פון יציאת מצרים וואלט טאקע געדארפט שטיין ביי משה ויהי בארבעים ואחד שנה, נאר היות מען ציילט לגבי משה פון הקמת המשכן, שרייבט די תורה אויך בארבעים שנה, אבער באמת קען זיין אז ווען טוישט זיך די יאר, דאס איז אין תשרי. זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, פארוואס כדאמר רב פפא, שנת עשרים שנת עשרים לגזירה שווה, ווען די תורה שרייבט מיך צוויי דעיטס אין צוויי פסוקים, מיינט עס צו זאגן זיי האבן א קשר צוזאמען, איז הכא נמי דא אויכעט שנת עשרים שנת ארבעים שנת ארבעים לגזירה שווה, וויבאלד די תורה שרייבט מיר די פערציגסטע יאר לגבי אהרן, די תורה שרייבט מיר די פערציגסטע יאר לגבי משה, פערציג פערציג איז גזירה שווה מען רעדט דא פון די זעלבע צייט, סאו סיי אהרן וואס איז געשען אין אב איז געווען די פערציגסטע יאר, סיי משה וואס איז געווען אין שבט שטייט אויך די פערציגסטע יאר, זעסטו קלאר פון דעם, די תורה האט נישט געטוישט די יאר, פשט איז ווייל אין תשרי טוישט זיך גארנישט. מה כאן ליציאת מצרים אף כאן ליציאת מצרים. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איך האב נאך א קשיא צו דיר. וממאי דמעשה דאב קדים, דילמא מעשה דשבט קדים. אונז זעמיר ביז יעצט געגאנגען מיט די הנחה אז די חודש גייט, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר. קומט דאך אויס אז אב איז פארדעם, און שבט איז נאכדעם, ביידע ווערט אנגערופן די פערציגסטע יאר, מוז זיין אז אין תשרי טוישט זיך גארנישט. פרעגט די גמרא איין מינוט, ווער זאגט דאס איז די סדר פון די חדשים? איך בין מסכים טאקע אז ניסן איז די ערשטע חודש, ווייל לגבי חדשים צייל איך איינס צוויי דריי ביז 12 פון ניסן אייר סיוון תמוז. אבער באמת ווער זאגט אז די מעשה פון אהרן איז געווען אין אב איז געווען ערשט און שפעטער האט משה גערעדט צו כלל ישראל וואס דאס איז געווען אין שבט? אפשר אין אמת'ן אריין טוישט זיך די יאר אין תשרי? און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן די מעשה פון פון משה רבינו איז געווען אין שבט, דאס איז געווען ערשט, איז אדורכגעגאנגען שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, און יעצט אין אב איז אהרן נפטר געווארן, א האלב יאר נאכדעם וואס משה האט גערעדט צו כלל ישראל. דו ביסט געקומען די הוה אמינא צו זאגן אז אב קומט ערשט, ווער זאגט דיך? אפשר שבט קומט ערשט און נאכדעם קומט אב, פאר דעם ווערן ביידע אנגערופן די פערציגסטע יאר, און באמת ווען טוישט זיך א יאר? אין תשרי. איז ווייטער וואס דיין ראיה? אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דאס קען נישט זיין. צו זאגן אז די מעשה פון משה איז געווען פאר אהרן דאס קען נישט זיין. פארוואס? ווייל דכתיב אז משה האט גערעדט צו כלל ישראל אחרי הכותו את סיחון, נאכדעם וואס ער האט געהארגעט סיחון. אונז ווייסן מיר דאך, וכי נח נפשיה דאהרן אכתי הוה סיחון קיים, סיחון האט מען נאכנישט געהארגעט ווען אהרן איז געשטארבן, ערשט איז אהרן נפטר געווארן, שפעטער האט מען געהארגעט סיחון, און שפעטער האט משה גערעדט צו כלל ישראל. און פון ווי ווייס איך דאס? וועל איך דיר זאגן פשוט, ווייל אין פסוק שטייט וישמע הכנעני מלך ערד, מה שמועה שמע, וואס האט ער דא געהערט? שמע שמת אהרן, ער האט געהערט אז אהרן איז נפטר געווארן, ונסתלקו ענני כבוד, און די ענני כבוד, וואס דאס איז געווען די פראטעקשאן פאר כלל ישראל איז אוועק געגאנגען. וקסבר, מאכט דער כנעני זיך א חשבון און ער זאגט ניתנה רשות להילחם בישראל, לכאורה, דעם וואס מיר זעען די ענני הכבוד זענען אוועק פון כלל ישראל, דער אייבערשטער האט זיי אפגעלאזט, אהרן איז נפטר געווארן, מען קען גיין מאכן מלחמה מיט כלל ישראל. והיינו דכתיב און דאס ליגט טאקע אין פסוק, ווייל דער פסוק זאגט אונז, ויראו כל העדה כי גוע אהרן, כלל ישראל האט געזען אז אהרן איז נפטר געווארן. כלל ישראל האט געטענה'ט צו משה רבינו, דו קומסט דא אראפ מיט אלעזר פונעם בארג, וואו איז אהרן? איז ער עפעס געבליבן דארטן? וואס איז געשען מיט אים? האט משה געזאגט, ניין, אהרן איז נפטר געווארן. האט כלל ישראל געזאגט, וויאזוי קען דאס זיין? אהרן וואס ער האט געקענט שטיין אקעגן די מלאך המוות, ער האט געקענט, די גאנצע מגיפה האט געסטאפט לכבוד אים, ווילסטו מיר זאגן די מלאך המוות האט אים געקענט אוועקנעמען? דעם גרויסן אהרן, וואס ער האט געקענט שטיין אקעגן די מלאך המוות, קען דאך נישט זיין. האט משה מתפלל געווען, האט מען ארויסגענומען אהרן און מען האט אים געוויזן פאר כלל ישראל אז ער איז נפטר געווארן. אויף דעם שטייט די פסוק ויראו כל העדה, די גאנצע פאלק, זיי אלע האבן געזען כי גוע אהרן אז אהרן איז נפטר געווארן. אבער ואמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו איין מינוט דעם פסוק דארף מען דרש'נען, און ער זאגט אזוי, אל תקרי ויראו, זאג נישט אז זיי האבן געזען, אלא ויראו, זיי זענען געווארן געזען, כלל ישראל איז געווארן געזען, כדריש לקיש אזוי ווי ריש לקיש זאגט, דאמר ריש לקיש, כי משמש בד' לשונות, דעם ווארט כי קען מען אויסטייטשן אויף פיר וועגן, אי, אז, דילמא אויב, אלא נאר, און דהא ווייל. און לאמיר יעצט אויסטייטשן דעם פסוק, ויראו כל העדה, די גאנצע עדה איז געווארן געזען, פארוואס זענען זיי געווארן געזען? פארוואס איז כלל ישראל געווארן אנטפלעקט? כי גוע אהרן, ווייל אהרן איז נפטר געווארן. אהרן איז נפטר געווארן זענען די אלע די ענני הכבוד זענען אוועק, איז דער דער כנעני האט געזאגט אה, וישמע הכנעני, ער האט געזען אז אהרן איז אוועק, ער האט געזען אז כלל ישראל איז געווארן אנטפלעקט, מען זעט די ענני הכבוד זענען נישט דא, אה, לאמיר גיין מאכן מלחמה מיט זיי. איז נאכדעם איז געקומען משה, האט ער געמאכט מלחמה מיט זיי, און נאכדעם האט ער גערעדט צו כלל ישראל. זע איך דאך קלאר פון דא, די פסוקים וואס אונז האבן פריער געברענגט, איז טאקע אין סדר. ערשט קומט די מעשה פון אהרן וואס אהרן איז נפטר געווארן דאס איז געווען חודש אב, שפעטער איז געווען די מלחמה מיט סיחון, און שפעטער איז געווען ויהי בארבעים שנה ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל, וואס דאס איז געווען אין שבט, אז אהרן איז נפטר געווארן אין אב און מען רופט עס די פערציגסטע יאר, און איך האב נאך א מעשה וואס מיר ווייסן יעצט איז געשען נאכדעם וואס אהרן איז נפטר געווארן, איז געווען אין שבט נאך אלץ רופט מען עס די פערציגסטע יאר. זעהסטו דאך קלאר פון דא אז תשרי טוישט נישט קיין יאר. אויב אזוי קומט צוריק אונזער ערשטע ראיה. זעהסטו טאקע זייער גוט פון דא זאלסטו וויסן אז די יאר טוישט זיך נישט אויפן פערציגסטן יאר, נאר ווען מען ציילט צייל איך פון יציאת מצרים, און יציאת מצרים ציילט מען פון ניסן, אויב אזוי לגבי מלכים ציילט מען אויך פון ניסן. אויב אזוי די ראיה וואס רבי יוחנן געוואלט ברענגען אין אנהייב איז זייער גוטע ראיה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איין זאך וויל איך דיר נאך פרעגן, מי דמי? ס'איז זייער שיין די מעשה ווי דו האסט עס אויסגעשטעלט, מיתת אהרן, שפעטער סיחון, און שפעטער האט משה גערעדט צו כלל ישראל. אבער איין טעות האסטו דא געמאכט, מי דמי, התם כנען, הכא סיחון. דו מישט דא אויס צוויי פארשידענע זאכן. וישמע הכנעני איז איין מעשה, און די מעשה פון סיחון, דאס הייסט משה גערעדט נאכדעם וואס מ'האט געהארגעט סיחון, איז א צווייטע מעשה. איז ווייטער וויל איך דיר צוריק פרעגן, אפשר נעם עס אריין ויהי בארבעים שנה בעשתי עשר חודש, ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל, דאס איז געווען אין שבט, דאס איז געווען נאכדעם וואס מ'האט געהארגעט סיחון, און ווען איז דאס געווען אין שבט? און באמת די יאר טוישט זיך אין תשרי, און דאס איז געווען ערשט די מעשה פון סיחון מיט משה, נאכדעם איז אהרן נפטר געווארן, און נאכדעם געקומען כנען וואס מ'האט געמאכט מלחמה מיט זיי, אבער וואס האט סיחון מיט כנען בכלל איינגעלייגט? אויב אזוי קומט דאך ווייטער צוריק מיין ערשטע קשיא, זאלסטו וויסן באמת קען איך זאגן די יאר טוישט זיך אין תשרי, און די מעשה גייט אזוי, תשרי, מ'האט מסדר געווען סיחון, משה האט גערעדט מיט כלל ישראל, אהרן איז נפטר געווארן, וישמע הכנעני. אויב אזוי ווייטער קענסטו נישט ברענגען דיין גאנצע ראיה. ענטפערט די גמרא ניין. תני הוא סיחון, הוא ערד, הוא כנען. סיחון, כנען, דאס איז די זעלבע זאך. פארוואס ווערט ער אנגערופן אזוי? סיחון שדומה לסיח במדבר, אזוי ווי א יונגע פערד אינעם מדבר, כנען על שם מלכותו, ומה שמו ערד שמו. די אלע נעמען וואס מען האט דא סיחון, ערד, כנעני, אלעס די זעלבע זאך, די זעלבע מענטש. קומט דאך אויס ווייטער די מעשה איז געווען, אהרן איז נפטר געווארן, סיחון כנעני ערד האט געהערט, איז געקומען מאכן מלחמה, משה האט אים געהארגעט, און נאכדעם אין שבט האט משה גערעדט מיט כלל ישראל. איכא דאמרי, אנדערע זאגן, די נעמען גייען אויף פארקערט אביסל, ערד שדומה לערד שבמדבר, אזוי ווי א ווילדע דאנקי אין די מדבר, פאר דעם האט ער צוגעגליכן באקומט ער דעם נאמען, כנען על שם מלכותו, ומה שמו סיחון שמו. אבער ווייטער זאג איך דיר ס'איז אלעס די זעלבע מענטש, קומט אויס די מעשה גייט קלאר, אהרן איז נפטר געווארן, מ'האט געמאכט מלחמה מיט סיחון כנען ערד וואס זאלן זיין די נעמען, שפעטער האט משה גערעדט מיט כלל ישראל, אז די תורה רופט אונז אן ביידע שנת ארבעים, סיי מיתת אהרן וואס איז געשען אין אב, און סיי די מעשה אין שבט, וואס דאס איז אויך געווען די פערציגסטע יאר, זע איך דאך דא פון קלאר אז די יאר טוישט זיך נישט אין תשרי, האסט א ראיה פון דא אז איך גיי צוריק צו יציאת מצרים, צו יציאת מצרים צייל איך פון ניסן, אז איך צייל פון ניסן אויב אזוי איז א ראיה למלכים, אזוי ווי מען זעט פונעם פסוק לגבי שלמה המלך.